Relasiona ho ajenda komunikasoens nasionál das eleisoens, atu halo debate ba kandidatura Prezidente Repúblika ho língua portugés, hein katak la iha intensaun atu teste ba kandidatura sira. Tanba ne'e Parlamentu Nasionál husu debate ho portugés tenke iha mós tetu. Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres iha sesaun plenária tersa ne'e iha Parlamentu dehan, CNE la'ós tutela iha Parlamentu nian, maibé komisáriu ho Prezidente CNE, Prezidente Parlamentu mak fó pose. Tanba ne'e Parlamentu fó hanoin sei uza língua portugés, entaun Tetun hotu, atu nune'e kandidatu sira bele espresa sira-nia programa no polítiku ba públiku. CNE ne'e la'ós tutela Parlamentu nian, maibé komisáriu ho Prezidente CNE ne'e, Prezidente Parlamentu mak fó pose be. Atu hatete de'it, CNE iha ninia kompeténsia tomak atu dezenvolve debate. Maibé ita sujere se debate uza lian portugés ne'e labele ho intensaun atu halo fali teste ba kandidatu ruma. Nia hateten debate ne'e nia kontestu kampaña, i kampaña ne'e nia objetivu atu públiku hotu akompaña. Tanba kada kandidatu bele espresa nia programa ho polítiku, atu nune'e públiku eleitores sira bele atraídu vota ka lae, ne'e mak objetivu. Maibé tuir Prezidente Parlamentu, se obrigatoriamente tenke ko'alia portugés, ida-ne'e hanesan fali atu teste ba kandidatu sira ka oinsá, sá tan lei la obriga. Nune'e mós xefe bankada KHUNTO, deputada Olinda Guterres hateten, CNE nia programa kandidatu prezidente sei debate ho língua portugés ne'e hanoin di'ak, maibé presiza hanoin katak povu Timor la'ós hatene hotu língua portugés. Guilhermina Franco, STL News.